Cerah nih cuaca. Ah, mantap nih. Untung masih ada satu. Masa gua besok mau kondangan pakai sendal? Kurang matching dong gua. Oh, menggilap kan? Aduh, minum kopi dulu ah, biar lebih mantep kopi-kopinya. Ikan kakap, ikan muara, petik mangga, tulung bakuli, minta maaf. Di kampung jam segini masih sore sepi amat. Enaknya ngopi dulu sambil main game. Wih, berita apaan ini? Orang hilang. Wah, orang tuanya payah nih jagain anak nih. Dunia dalam berita, seorang anak kecil meninggalkan rumah dari pagi sampai sore, sedangkan orang tuanya mencari ke sana ke sini tidak ketemu. Yang begini emang nih, orang tua kagak pernah makan bangku sekolahan. Anak sampai hilang. Bujuk dah. Kalau gua punya anak sampai hilang begitu, emaknya gua pasang ke koper. Ternyata dia tertidur di kolong ranjang. Manis amat nih kopi. Nonton berita dulu ah. Siapa tahu be. Ikan kakap, ikan muara, petik mangga, tulung bakuli, minta maaf. Nomor segini banyaknya, cakep-cakep banget ini. Mana yang gue mau pasangin ini? Nomor banyak, duit malah muka ini. Aduh. Sekian berita yang singkat ini, jangan didengarkan. Terima kasih. Bang, bang, lah dia tidur. Bujuk dah. Yaudah saya pamit dulu ya. Aduh, yuk. Assalamualaikum. Tapi duitnya masih ada sih gua ini. Bener dah masih ada. Coba gue lihat dulu dah. Tapi diterima kagak ya? Kira-kira duit begini. Aduh. Gua nyari beda. Pinjam-pinjaman sama siapa kek lah. Mau tembus lumayan ini gua kondangan. Emang rezeki. Pokoknya nih gua harus nyari sesuatu ini. Apa ya? Wih, pas banget sepatu bagus lah gitu. Ada orangnya, bodo amat gua ambil. Lumayan ini sepatu. Hihi, gua jual buat masang togel. Kabur. Aduh, sepatu gua lupa nih. Oh, sepatu. Bujuk Buneng, kemana sepatu gue itu? Tadi perasa di sini gue naruhnya dulu. Lah coba itu, baru gue sebentaran, gue tinggal udah hilang sepatu gue. Waduh, gue nyari kemana nih gue nih? Ah, gue cari dulu ah. Siapa tahu ketemu. Emang ada baik rezeki mah. Sepatu buat jualan, buat masang togel pokoknya mah mantap. Paketannya ludes, habis. Gua jangan-jangan belum beli gua. Duh, tuh muter baik tuh. Sebenarnya. Ngapain lo? Ini gua nunggu tukang gorengan, malah tukang rongsokan yang datang. Bujuk buset, parah banget tukang rongsokan. Ini gua mau kesini mau ngeluarin sepatu nih. Sepatu bagus, kulit buaya lagi. Gua cek dulu barangnya. Iya, bagus nih. Nomor berapa ini? Tahu nomor mau ada, gua punya nomor bagus ini buat masang togel. Buru lah, masang, bayar, bayar, kagak kagak. Coba dulu. Nih, gua punya duit cuma segini doang nih. Lu terima syukur, nggak terima udah. Berapa ini? Lu hitung aja dulu. Cuma 25.000 sepatu gua dihargainya. Gua nggak ada lagi. Belum dibayar gua kerjanya. Saking deh gua ada nomor bagus ini. Kalau kagak punya mah gogah tuh ngejual sepatu. Udah, lu buruan pergi, lu masangin tuh, ntar keluar. Mau pergi nih? Iya, pergi sono. Ah, payah lu lah. Ah, ngerokok lagi lah. Gue curiga biasanya masih Iceng nih kalau jual sepatu. Tapi boleh juga, bagus kulit lagi. Buat besok gua kondangan nih. Tuh, ora apa-apa dah. Mulus juga tapi barangnya. Keren. Ling, mau kemana? Mau ke depan gue nih. Duduk dulu, kita ngopi tuh, Ling. Kita udah kemana-mana? Ora, kita lagi santai nih, lemes bener kita habis dapat borongan. Gak enak tuh borongan mah. Iya. Ini ngomong-ngomong, sepatu mengkilap amat. Iya dong. Tuh, dapat dari mana? Si Encang jual sama saya tadi. Nomor berapa ini? Nomor 39. Tunggu dulu, Dok. Romo-romannya mak. Tuh. Mengapa? Wangi-wangi cokor gue nih, ini sepatu gue nih. Yang bener aja. Tadi gue lagi lap-lapin, gue taro. Gue lupa dah tuh gue. Kenapa sama saya sekarang? Karena si Cang gimana? Sono pergi. Udah kan begini, lu anterin gue sama si Cang, yuk. Gue pengen tahu nih. Soalnya Ayo, udah. Masang togel ya, ayo. Oh, bro, bro. Bro, tunjukin gue. Ayo, jalan. Pokoknya tembus, gua tembus, gua mabok, noki, pokoknya, nunggu jam 11, gua tidur dulu, pokoknya, tinggal plus lah, nunggu jam 11, enak dah. Bro, bro. Lah, si bro kemana itu? Bro, di sini, lu mau kemana sih? No, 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 orangnya lagi ngecek. Ayo, cabut, cabut. Iya, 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 iya. Lu bangunin. Woi. Enak amat ya. Tiduran. Ada apa ini ya? Masih sore begini tidur. Iya, masih yang begini bae begaweannya kapan ini? Ini gue mau nanya ini. Nanya apa sih? Ini dapat sepatu dari mana ini? Lu beli sepatu dari mana itu? Kan gue beli sama lu, Cang. Gimana Ya, ceritanya ngomong sih? beli sama ente. Ini sepatu ini. Dari mana ini sepatu nih? Ini sepatu punya aneh ini. Dapat dari meja, Bang. Oh, pantesan tadi gua habis kelapin sepatu gua ke dalam nyeduk kopi, sepatu gua hilang pas keluar. Ternyata ente. Buat pasang togel. Udah sini sepatunya. Sepatu. Duit di sini, bro. Duitnya udah habis, Bang, tinggal segini nih. Waduh. Tuh. Wah, ente berdua kayaknya sekongkol nih ya. Orang, Gua Bang. sepatu Waduh. nih. Ini aneh ngelapin ini bekal besok kondangan. Kalau aneh nggak ada lagi sepatu. Gimana sih, Cang, lu? Ah, Dan sepatu nganggur. udah lah. Susah nih orang nih. Duit gua balikin. Duit dari mana, Bang? Udah habis pasang togel kan tuh. Duit kagak ada, sepatu kagak ada. Pulang nyeker gua ini. Gimana sih harus makan duit? Kapan ini masuk togel barusan tuh? Tadi gua keluar nih. Lah, jadi duit gua ditukar sama togel. Iya. Lah, gua tuker lah. Parah bener lu. Woi, itu nomor togel saya, woi. Bodoh amat. Iya, saya nyolong apa lagi? Jam 11 mau keluar ini. Ah, parah banget. Gua mah harus jadi pesta gua.